Hér sýni ég hvernig maður flytur loka engun úr canvas yfir í uglu. Ég byrja á að opna ugluna fyrir ég fer á ugla.hu.is. Smelli á innskráningu. Á forsíðu uglu að þá förum við hérna í námskeiðskassan þar sem listin yfir öll námskeiðin eru og smelli þar á námskeiði mín. Þá kemur hérna upp listi yfir námskeiðin sem eru í gangi. Og í mínu tilfelli þetta hérna haust 2020 internet og upplýsingaleitir, þannig ég fer í táknin þar fyrir aftan, það eru 5 tákn. Og eitt táknið, ef við sjáum við fyrir yfir, þá kemur skrá lokaengunir, allt textin sem kemur þeim að fyrir yfir. Þannig að ég smelli á það tákn. Þá kemur upp listi með nöfnum nemanda og tveir möguleikar að lesa úr Excel-skjali og að sækja úr Canvas. Þannig að ég smelli að sjálfsögðu á sækja úr Canvas og smelli síðan að sækja og uppfæra allar einkunnir. Og að sjálfsögðu þarf einkunnabókinu rétt uppsett í Canvas og ef ekki að þá eru tengillar leiðbeiningar það hér. Þannig að ég smelli á sækja og uppfæra allar einkunnir. Og þá koma einkunnar sjálfkrafa við nafn hvers nemanda þá ég skrolla niður og smelli þar á birta einkunnir. Og þá kemur upp þessi poppugluggi sem segir staðfesta birtingu og þar smelli ég á staðfesta. Og þá kemur upp annar poppugluggi þar sem að segja einkunnir hafa verið skráður nemendagerð og birta nemendum og þá smelli ég einfaldlega á loka glugga. Og þá eru einkunnar komnar inn í uglu.